16-17 langa chu. Vantil gil ho chu. Gal bol diu chu Pathen in a el ka le ma an he na ngai mo Pathen in a he le o. Hiche Satan ho tohgon chu amaho kamchang tah hung kiseidoh sah chu. Ipi dinga hung kiseidoh sah ham, mun dang a na kasei thei lou ham kati hon chu la. Asun ajan a, thilhate, kaote, doite, site, hiche va in na mat hon a, kiphong phong jing o, thilhate an ka kamchang tah va kahi nau, kakiphon nau mun. Nei mat thei nau mun. Keihon ka kichat pi nu chu nahon nei uvin. Hia chu na Pathen uvin hiche va in sol uve. Ama chu Pakai in thu asei nom am jeh a an sol jeh a chu. Hiche thu chu aseidoh toh kauna keihon kinodoh thei lou. Pakai sol ahi jeh a chu. Hilai jong chu adang ban nodoh a. Ipi dinga kou purupa ka kikoi da dam ati chu pao gin in, ana ngai ta pao gin in jong. Jang na jong phaten na kingai na kinodoh da na dai a. Kou purupa chu Pakai natohgon sei dinga an sol ahi, na kijih doh. Mi sugenthei a hung lut nai poi, mi suboi a hung lut nai poi. Pathen in an ka le ma he nau kiphon sah. Kou purupa chu Pathen in atohgon sei dinga ahin sol ahi. Nu Chinkholam hin thu datmo um tahtah tamtah aseidoh in, athusei tamtah ho hi thakhat phutna gel ding le ga gel sao lou ding chun adih lheh lheh toh akilou tamtah aumin ahi. Chule adih lheh lheh a thu kisei kiti hi Satan in aphat seh a, akhangtin a na atoh dan ahi jingin, hiche atil abul a pat a ahin toh dan chu tuchan geiya kikhel nailou ahi. Vetsahna in Eden hon a lhepna ahin toh masat pen dinmun chu gave leu hen. Adam le Eve chu Pathen in thu apeh ahi. Pathen in thu apeh pen chu Adam le Eve in angai a, ahinna hon ding, asochatna hon ding ahi. Ahivanga hiche chu palkeh hon in Satan thusei joh, Satan in thu apeh pa joh chu Adam le Eve in ana kilhen kha hon in. Ipi jeh a ana kilhen hon ham ti ahile, Satan thusei chu apet tah a ga ngai dinga chu anom a nom, chuteng tah le jah nom nom um, aban tah le apet tah dinga chu adih lheh lheh toh kilou jing ahi. Ahivanga chu ipi ti tah achaina chu Pathen toh kikhenna sosah a thina lhung ahi. Hichu Satan natoh dan hung hi jing ahi. Hia chu tu dinmun hi ilhun lou hita chu. Hia chu sopite ho, ikidoupi pau, imelma pau Satan hi, Diabol hi chingval jing ahi. Min tamtah neiyin, ama hi Satan jong kitin, Diabol jong kitin, Gul jong kitin, chingval jing ahi. Hangsan val jing ahi. Hia chu Pathen in ikichih thei diuva nasatah a eihil u ahi. Ama chu ipi ham, eihon iginchat thei theina diu, eihon ikichat thei theina diu, lim a hung a eihung lhep diu a Pathen in asei nai sai lou ahi. Vantil tobang ati nalai. Ahilou le, eiho lim le mel tobang, Pathen tobang, puliu theiliu a hi Satan lhepna natoh ding ahi ti. Chuteng tah le, ijit ivei, ikimvel jouseu hi Satan in eiho lhepna dinga thangkam jing ahi ti chu. Hia chu First Peter bung 5 chang 8 isim teng ahile, lim geh chan umun, kihong phauvin, nakidoupiu Diabol chu keipi bahkai kitum banga koi kaval lhum dem tia hol le a vah le ahi, ati. Neimut pet, natou thim pet, ipi dinmun pet hijongle, nalhem ding, naval lhum jing ding ahi, Satan hi kimansa um jing ahi tina ahi chu. Chule hiche imelma pau chu koi ham? Van gam a ana um pa ahi. Chule tunia hingjing Pathen, ihou pau Pathen toh ana chengkhom kha pa ahi. Chuteng tah le hiche Satan itiu imelma pau hi Pathen thu hepa ahi tina ahi chu. Pathen thu adung avai, adung kale a seithei, hethei, simthei, muthei, seithei, interpret bol thei pa ahi ti chu. Hiche dinmun chan geiya chingpa chu ahin, ama chu eihon beicha thena ijo theina diu lampi um theilou ding ahi. Ama ijo theina diu lampi um sun chu ipi ham ti teng ahile, Pakai thu, Pakai thu kisei bang tah, Pakai thu kisun bang tah a ipan lou uva ahile, Pakai in athu eipeh bang tah a ipan lou uva ahile, hiche Satan, michingpa, chalakpa, jousei thempa, Hiche pa chun, jat chom chom a technique, jat chom chom a channel, jat chom chom a eiho hi ikeimang diu ahi. GMFDI a mi tamtah, chuteng tahle chulai YouTube page a hin comment ji ho hin, Pathen chu Bible kelval a natong thei hi lam nahet lou ham, nahin ti jiuvin. Chong chu adih adih ahi, ahivanga chu adih jouse Pathen thu hilou ahi sopite ho. Kasei tai, adih jouse Pathen a kon ahipoi. Adih chu ipi ham, Pakai in athu, ihuhhingna diuva eipeh kham u, eipeh u, hiche hinna thu a asei chengse, eiho suhchatna ding hin. Timothy bung 3 chang 16 na chu ipi asei em? Pathen in ahaikhum, hinna lekhabu a thu kisun chengse hi, kihilna, kipuina, chonphat kisinsahna le isuhchatna diuva phachamkim ahi ati hi. Chuteng le ipi asei kit na, Rom bung 5 chang 14 chun ipi asei kit na, nidang laiya thu kisun chengse chu eiho jouse kihilna ding ahi ati kit ahi. Chule David chun ipi asei em? Psalm number 119 chang 11 na chu, nathu kalungthim a kaching e, kachonset louna din ati. Pakai thu banga chon hi chonset louna hi chu sopite ho. Ama thusei lou a ichon khah ding uva le, chu chonsetna hung kipan hi chu. Ihoupau Pathen chun, hiche imelmapau, michingpa, michalakpa chu ipi ti natin am? Ipi ti najo am, Jesu Christa chun? Imadang a ajo lou ahi. Seithem vang a ajo lou ahi. Pathen ahi a boltheina kanei e, atia Satan chu amoh nan hilou ahi. Ipi a nan am? Satan ananna lampi khat umsun chu ipi ham ti ding ahile, the word of God, Pathen thu a anan ahi. Scripture, Matthew bung 4 na hung sim tang uvo. Satan a gamthip gam a Jesu Christa ni 40 le jan 40 an ngol le twi don a lou a atao jou a gilkel dangchah a um laitah chu Satan atahsa lhahsam pet laitah, neh le chah duchat pet laitah, na, alungtan jep ding pet laitah chu Satan in Jesu achou hi chu. Pathen chapa nahile atia na, ipi ham, suhjum thei ding tah ho achou hi chu. Tunia GMFDI a mi tamtah in, keiho evangelist ho in houna ji bang uva chu, pastor nahile, evangelist nahile, chilang ganodoh tang, chilai a kaosi thil ho ganodoh tang ati tabang a chu, Satan in jong Jesu Christa chu Pathen chapa nahile, song chu changlhah kisuhsah tang. Hiche kathil vetsah ho hi ven lang neibohkhup tang, napi nge. Sopite ho, Pathen mi kihina chu hita chu kipatep ngai hilou chu. Pathen mi nahi nahilou le, hiche khun bol tang, hiche khun bol tang tia kisei hi Satan o chang hi bou chu. Hia chu Satan o chu Jesu in anahsah lou ma chu, hiche o ho chu kinahsah lou hi tunia hi. Pathen ogin hilou chu, chu ho tabang chu. Pathen mi tia ogin hilou ahi. Pathen mi nahile, pastor nahile, evangelist nahile, tia kingohna chu Pathen mi ho kamchang hilou chu, chu Satan kamchang hi chu. Ahivang Jesu in ipi asei a? Hinge, Pathen mi kahi, Pathen chapa kahi, hinge, changlhah kisuhsah inge, Satan nei nuisat em, kabol ding ahi, ati nai sailou pi chu Jesu in. Hiche banga chu, hinge, keiho jong pastor kahi, keiho jong evangelist kahi, hia chu keiho jong konga thilha kanoh ding, tina ding hi nai sailou pi chu. Ahi chu ipi ham? Jesu Christa in asei chu ipi asei ham? Changlhah agasuhsah jeh le, song changlhah asuhsah le asuhsah lou jeh a chu Pathen chapa ahina le ahilouna chu photchetna ding imacha um hilou. Pathen chapa hisa hita chu. Satan thusei chu jui hen lang jui hih jongle, Pathen chapa ahina chu manglou ahi. Tunia jong thilha nodoh thei ing kating, nodoh thei hijongleng, Pathen cha kahina, Pathen nungjui kahina chu mang theilou pi chu. Pathen umpi kahina chu mang theilou pi chu. Ipi jeh in? Pakai thu banga kachonna pa hi Pathen cha kahi kimelchihna loupi pen hi chu sopite ho. Thilha kanodoh teitei ding, kanodoh but lou jeh a chu kei Pathen mi kahi talou tia Pathen in hita chu Pathen mi ivet diu ati hi nai sailou chu. Chutobang chu Satan mi cho dan hi bou chu me. Hia chu hitobanga chu mi na cho a, hitobanga chu Pathen natong ho na kou a hile, Pathen mi joh kigel hen lang, Satan lhacha joh a na kigel thei ti kasei doh nom e. Miracles kiti chu Pathen ahun le phat dungjuia, acha man nom phat aman thotho ding ahi. Mihem asang 10 asang mai Jesu min pot tang khuti tang. Gatia, gasei doh na teitei nan chu Pathen apet tah tah mi amo man man ding ahipoi, Pathen cha kahi kahilou kiphotchetna ding ahipoi chi chu. Pathen cha kahi kahilou kiphotchetna ding pen chu tahsanna kaum kaum lou ham ti pa chu ahi. Pakai thu banga kachon hei kachon ham ti pa chu ahi. Hia chu tunia hi Pathen in koubru thilha kiti ho hi ana tong ding, ana toh subulhitna dinga thilha kiti amanchah thei ham? Hiche ho tobang jou kisei, hiche ho tobang thuhil lhem a kona ikiven theina diuva chu Pathen thu vet kit ngai chu. Jesu Christa in hiti na kisun e tia Satan atin banga chu, tunia jong hi thu kisei la kisei jouse, Bible thun hiti na sei e, Pathen thun hiti na sei e, iti thei u ngai chu. Pathen in ka mission hi thilha natoh suhmang hi ka mission hi ati chu. Thilha natoh hi, thilha natoh suhmang hi ka mission ahi tia ahile, iti dana Pathen in thilha chu ahin manchah teitei ding ham? First John bung 3 chang 8na chu kicheh tah in hitin Pathen in asei in, Diabol natoh ho jouse sumang dinga Pathen chapa hung kilah ahi, ati. Pathen chapa ahung lona pen a mission chu ipi ham ti tengle, thilha natoh suhmang, thilha natoh dou hi ahi, atina chu. Kukite dinga koubru kamanchah ding, Sapte dinga vampire kamanchah ding, England gama Halloween costume jat jat na ipi ham kaosi kitum ho kaman, no, Pathen in hitobanga chu thilha manchah ding thu hi umkha lou ahi sopite ho. Athu a hi Pathen hi thilha natoh sumang ding ati ahi. Thilha le i Pathen hung kithukhom a, Kukite huhdohna ding, aban tah le leiset a mihemte huhdohna dinga na hung toh diu kiti chu na. Adih lheh lheh toh kilou Satan natoh ahi chu. Pathen a kon hilou hel ahi ti tunia kasei nom ahi. Anina kasei kit nom chu ipi ham? Na Pathen uvin, nangho huhdoh dinga, athusei dinga ahin sol ahi, ahin tiu le, hiche thilha chu tahsan hih uvin, ajeh chu thilha hi jouse ahi ti hi chu Pathen in. John bung 8 chang 44. Napau Diabol a kon nahi bou uvui. Chuche napau lunggot suhbulhit ding bou nanom ui, ama chu atil a pat a tolthat hih in, thutah a dinglou hih in, ijeh inem itile ama chu thutah umlou ahi. Aman thu jou sei kom le achama sei ji hih in, ama chu jousei pa hih in, mi jou pa ahi, ati. Nabil tah najah mai thei chu. Nana kang tah najah mai thei chu. Na Pathen uvin ahin sol ahi ti chu. Adei dei sei tante, adih toh kilou inte. Ahivang Pathen in thilha chu jousei pa ahi ati hi. Hichu chu Pathen mite idin ding dan u. Pathen thun asei pa hi ikipehchah khe uva, ikitohchah khe tilou uva hi Satan lhepna chu inan jouna diu dang umlou chu eiho hin. Thuphon bung 16, chang 14 khu sim tang vo. Hite ho chu thil ho laga hiuvin, leiset a hi melchihna kidang dang bol a vetsah a vale hiuve ti chu la. Thuphon bung 16 chang 14 na chu. Thil ho laga chun leiset a thil kidang jat chom chom abol uva, mihemte hi ipi ti lhep lhah ding ham ti amona toh hi jing chu la. Satan in lhepna natoh ding hung nasa val ding ahi sopite ho. Pakai thu sei bang chan a ichon lou uva ahile, leiset chu eihon Satan lhepna natoh inan jouna diu momo umlou ding chu. Nakidoupiu Diabol chu keipi bahkai banga koi kavel lhum dem tia hol le avah le ti hi thil bei hilou ahi, thil nep hilou ahi. Matthew bung 20 lang chu isim teng ahile, ni nunung lam leiset kichai kon teng le Satan lhepna natoh hi nasa val jing, full swing a lhepna nahin toh teng tah le, lhenchomte, even the elect, ati chu. Lhenchomte tah jeng jong alhep lhah ding ahi ti chu la. Tulai GMFDI a mi phabep ho le ka YouTube page a hin comment jing, mi gilou tahtah na um u chu. Thu hi thupha sei thei lou na. Hiche lou hin ipi nan sei jiuva. Pathen hi Bible kalval a natong thei ahi nahet lou ham? Nan ti jiu chu. Adih chu chi nasei u jong chu. Ahivanga, adih vanga chu Pathen thu hilou chu me sopite ho. Kipalna thei chu me ti chu. Satan in chance ahin lah na di chu me. Pathen in, Satan akichat chu Pathen thu banga chon ho chu hin. Ahivanga, Pathen thu banga chonna lou dinga kot khat neo khat naga hon pou pai le, Satan nabahchat di tina hi chu. Nahin tahsan thei ding thil khat in bol ngal in tin, Bible sei hen lang sei thei ong le, akidan chu namu pal, najui chat chat ding, chua chu namanthah chat di chu. Hichu chu me Satan natoh dan chu. Hia chu lhepna na, Satan lhepna natoh pa hi, ihet them theina Pathen thu in dingchah khei tiuvin, Bible asei ho hi gelkhoh hi tiuvin. Petchah khei tiuvin, Pathen thu a ithi nai sai lou diu chu. Idindet uva le ithi lou diu chu, Pathen thu a hi. Amavang Pathen thu lou joh a gadin pa hi risk hi chu, risky hi chu. Hichun Pathen thu a din dan jong kijil hi tiuvin, thu hoi la hoi, pha sei dan jong kijil hi tiuvin. YouTube page lah a jong hi, sei ding ihet lou a, min Pathen thu sei le, Pathen thu a idonbut thei lou ahile, mi hina pou seiset le le a, ipi ham, jat chom chom a, ihina phalou tah tah tahdoh le le a, comment le le lou ding katem nom in ahi. Hichun lungtheng pu hi tiuvin, ipi ham, khat le khat kijatu hi tiuvin. Phatna lungthim igei soh kei diuva Pakai mina katep nom ahi. Hiche chu lhepna, Satan lhepna ikiven diu dan anina. Athumna chu, ipi sei kit em, Pathen in, koubru pan, na Pathen in sol ahi ti hen lang jongle, keiman, koubru pa kamanchah thei lou ding, Satan a kon ahi bou ti nahet chet theina chu, Pathen in ipi sei em ti ti ngai le, First Corinthians bung 10na hi kichen tah Pathen in ipi sei em. Nangho, kaosi toh chan nanei khom ding u chu kalung nahi pouve. Nanghon Pakai khon le thilha khon a nadon kop thei lou ding u ahi. Pakai ankong le thilha ankong a naum kop thei lou ding ahi. Akicheh dan chu na sopite ho. Kicheh val chu la. Pathen in thilha ankong a, Pakai le thilha ankong a kium khop thei poi. Thilha khon le Pakai khon a kidon kop thei poi. Nangho kaosi ho le thilha ho chan toh chan nanei khom thei lou ding. Pathen le thilha kithu khom a na, eiho suhchat dan na ahin toh khom ding chu ahi thei poi tina hi chu. Pathen thun kicheh tah a sei chen veng veng a, eihon, koubru pan na Pathen u in sol e tia, ikisei tete uva na, eiho le eiho ikilhat dam got u. Ka sopite ho. Adih adih mai thei chu. Ajeh chu, hichea thu kisei ging chu najah uva, najah pau nasei a chu thudih hi chu, ti chu. Ahivanga, atah hilou chu ama chu. Atah chu ipi ham, Pathen thu ahi chi. Jali note khu nahet uve. Jali note khu sum lhem ahin, alhem dan nang khu atah tah hi jeng ahi. Ahivanga atham thim ho, kicheh thana sum kicheh pen, sum tahtah phatecha hechen ho bouseh, avet chensah vang, akhoi chensah lou ahile, ahetdoh thei lou ahi. Jali note hetdoh na ding meimei ban, chubanga icheh thei uva ahile, lhagao thua chu iti cheh thei da ding ham ka sopite ho. Cheh thilheh na icheh u ngai. Hiche cheh thilheh a cheh na dinga chu, Pathen thu hi eiho dinga kivenna phapen ahi. Bible in ipi asei a, Psalm number 119 chang 11 na chu, David in ipi asei a, na danthu kalungthim a kaching jinge, kachonset louna din ati. Pathen thu hi ilungthim a ichin a, Pathen thu banga ichon tengle kichonse lou ahi. Pathen thu hi ilungthim a ichin lou a, eima ngaidan, eima hisap dan, dih tabang dinga hi iche kha tengle, Pathen thu a kona kipampet a chonsetna kipan ahi. Hiche chu Satan in ihin matnau hung hiji ahi. Hia chu tunia hi alhem ihetdoh theina diuva chu atahpa matchah ding dan pa chu Pathen thu hidan pa hi isei u ahi. Aban le Bible chun ipi asei a, Jacob bung 4 chang 7 na chu kichen tah a asei veng vung kit chu ipi ham. Chuti hi chun nangho Pathen thu nung un, Diabol chu lethuh jiuvin, chutile nakom uva kon jam mang tante ati. Diabol chu ilethuh diu ahi ti chu, ipi ti lethuh diu ham? Pathen thu a nanun diu ati. Pathen thu a inun phat ule sopite ho, Diabol lethuhna phapen ahi. Seithem vang, bolthem vang ahi, Diabol chu iphah lou diu chu eihon. Ama hi themval chingval jeng hi chu me. Van gam a na um pa, Pathen toh na kivop khom pa, Bible adung kali a le thei pa. Na, Pathen thu abul a pat achai chan gei baihat pa hi chu. Ama chun seithemna nana chu koima a chat lou hi. Ahivanga eiho idinna diu chu ipi ham? Pathen thu in iti asei. Na. Hia chu thilha manna ding lampi mong mong umlou pi chu la Pathen thu a. Pathen in athu a phudet sa chu la. Itobang thilsoh man lang jongle Pathen thu in iti asei e, iti thei uva ahile. Athupi pen chu. Tua chu Nu Chingkhulam pi jong asei chu. Pathen in Koubru thilha pa chu ahin mangcha in, atohgon sei ding ahin sol e tia le. Adih toh kilou hita chu la. Pathen thu isim lou ahile, adih toh kilou hita chu la. Ahivang chu Pathen thu in ipi asei a, Pathen in thilha chu jouse ahi, tolthat pa ahi, kei thilha natoh sumang dinga hung kahi, ka mission chu thilha natoh sumang ding chu ahi. Atia ahile, Pathen in hitia eihil nung uva chu, Pathen in thilha ahin mangchai tia sei ho chu, Pathen a kon hilou hi ti chia chu kicheh ta chu. Chuchu chu Pathen mite Pathen thu a idin diu dan chu. Na. Hichu kaseidoh nom e. Hia chu Pathen thu a din hi eiho dinga galvan thupi pen, lhepna galvan thupi pen hi ti kaseidoh nom e. Tu leiset phat nung kicheina muna, kichei ding kona hi. Satan in ipi ham na ahin toh ding thupi pen hi spiritualism kiti. Doi lhagao mangcha Satan nasatah a na toh thupi pen hung hi di chu. Miracles iti ho ahi. Satan nasatah a na ahin toh thupi pen hi di chu. Mithi chan gei hin kaitho ding, vana kona meikong kisan gei hin kou lhah ding ti chu Thuphon lekhabu chun. Hichan gei a boltheina neipa chu Pathen thu a idin lou uva, Pakai thu banga idin thei lou uva ahile sopite ho. O, athusei chu dihna chu, ti meimei a adih toh kilou meimei ahi, Pathen thu iven jou lou diu ahi. Hichu tunia kanam mite, kahoubung mite ho jouse koma kahin sei ahi. Kasei sot lou ding. Chomcha khat bou kahin sei nom ahi. Lhepna a ikiven doh diu chomcha kasei doh nom ahi. Chule Bible a hi vantil gilou kimu in, Satan akimu in, chuteng tahle thilha dang akimu ho chu Beelzebub ahin, Asmodeus kiti ho, Mammon kiti ho, New Testament langa thilha min, thilha pathen min jat jat phabep kimu ho chu Hermes, Zeus kiti ho, aban tahle Artemis kiti ho, Thanatos kiti ho, Aphrodite pathen, ahilou le Venus kiti ho. Hiche ho tobang chu New Testament a solchah Paul ho khang laiya Greek te pathen, Rome te pathen, ajat jat thilha pathen kimu ho chu ahin. Hiche lah a chun Koubru pathen kiti ho jong kimin kha papoi. Hiche ho eihon i custom dungjui le ipi ham ipu ipa te superstitious dungjuiya tahsan in nei ho hung kiching ho chu ahin. Na, hi superstition tahsan na kiti ho chu kipui ngolsah theina khang hitalou ahi tulai. Koubru kiti hi mol ahi bouvin, gam ahi bouvin. Eihon pu le pa te tahsan na ahin chin u, superstitious belief a Koubru thilha tia ahin sei u, Kolkang te ti u. Hiche ho tobang ho hi Pathen thu a kona photchetna ding umlou. Bible a thilha kiti kimu ho jouse imadang seitam ding umlou. Satan le avantil gilou ho hi jeng ahi. Hiche ho chu sapten vampire tia jong ahet mai thei na. Eihon kaosi, ahilou le Koubru Kolkang te ajat jat i custom ipu ipa te tahsan nu ajat chom chom a interpret kibol a, thilha jong hi custom dungjuiya kinei hi chu. Maltong kiti ho, na, loltong kiti ho. Jat chom chom. Hiche ho tobang ho hi mihem in ama ama custom le ipi ham tahsan dungjuiya thilha thusim anei thu ahi bouvin. Ahivang abonchauva chu hi Satan natohna ngen ahi ti kaseidoh nom ahi. Bible in ipi asei a, Ephesi bung 6na a chu, eiho hi tahsa thisan toh kibon hipouve. Na, imu theilou, lhagao gilou, muthim natong ho toh kibon jo ihiuve ti. Muthim natoh ho toh, lhagao gilou engse ho toh kibon ihinauva chu, eiho dinga igalvon phapen u chu hiche Pathen thu ahi. Pathen thua nakivon hinam? Hiti hin akisun e, tia melmapa natin jou ding hinam? Bible in hitin asei e, Pathen thun hitin asei e, Pakai thun hitin eihil e, tia tunia hi natahsan a nadinpi thei lou ahile, ve in, Satan in abol theina chungnung pena thil kidang tah leiset a hi lhepna nahin toh tengle nadin jou lou ding. Hia chu Pathen ipi asei a, Matthew bung 25 chu, chingthei uvin, lhanchom te tah jing jong thilha in ahin lhaplhah ding ahi ti. Hiche dinmun chu ilhun louna diuva chu Pathen thu jang keiya kipuisah diu ahi. Pakai thu banga um jing ding le Pakai thu banga kiphutdet jing ding, Pathen bonchan phatthei boh peh tauhen. Chinkholam in gang asei a, mang asei a, nampi asuhchat ahi lou pi, nampi kiti ahi lou pi, Baba in gang asei lou pi, themgao ahi lou pi. Pakai in namu aman thah ding phat na, akamchang a ihung houpiu chu. Hiche chu kiphachilna, kikhonto a, ahi, Pakai in eihilna adeh tah, kitahsan a, nampi asang a jai jat na kikhon chu. Ahi chu ma chu namin lai chi in ta nakham le mi chu kikham ding hilou pi. Lunghanna, lungnatna kitoma Pathen thu hilchet angai poi. Pathen thu ahi tengle hin, Bible hitin asei e, Pathen thun hitin ihil uve, itiuva ahile, Christa seijui dihtah ihinau, chule Christian pilhing tah ihinau chu, hichea chu kilang pan ding bou ahi. Nu Chinkholam, nathusei tamtah ho Bible a konin donbutna kibol jingin, lhagao lampia mipi napuina hi Bible thu toh kitoh ahi kitoh lou ham, tipa hi kholchilna kinei a kivetou a hung kihilchet jing ahi. Nangma mihina seisetna imacha kibol khapon, nanatohna ho demna le musetna imacha kibol khapon ahi. Lhagao lampia Pathen thua mite puidan a nakigelna pa hi Pathen thu sei toh, Bible toh hin kitoh hinam, kitoh lou ham tipa joh hi hung kitahlang joh jing ahi ti hi tunia kaseidoh nom ahi. Hiche bang chun Pathen thua pat in nahin donbut ding le nahilchet ding dohna tamtah jong ana kibol tan, ahinla tuni chengei in donbutna khatcha Pathen thu dungjui tah in akimu naipon, Bible a kona hilchetna umlou helin, ipi ham, namu dan tah le nathanopna dan tah in thu hi namoh sei e ti chu akilang jon ahi. Chutengle, tunia jong hi nathusei donbutna le hilchetna le dohna hung kibol kit ding ahi. Nakoma thil avop tabang khat, ipi bol ham kihelou khat, mo imut mut, thinglong tabang kijam khat in, ipi asei ham jong kihelou. Mi khat pa in hiche chu ama jah dan tah ahin ledoh jia, mipi jah dinga ogin tah ahin sei a, hiche pen chu Pathen ogin ahi, tia mipin atahsan theina dinga, Pathen akamchang tah ihung vil u ahi, tia nasei pen hi, Pathen lekhabu theng, Bible thusei, Pathen kamsoh thu a toh hin vetkah thei ipi um am ti pa hi tunia ina vet kit diu ahi ti kaseidoh nom ahi. Tunia nathusei le nathu pansatna pen hi Bible a kona hilchet ding dan le mudoh ding dan aumlou ahile, hiche pen hi Satan ochang ahin, thilha in napuina ahin, hia chu nakinunghei a Pakai koma ngaidam nakithum dingin tuni hin katem nom in ahi. Nakamchang man chu ipi ham iti ahile, Pathen in akamchang tah ihung vil nau ahi nati e. Hichea kadoh nom chu, Pathen in itih laiya akhut le akeng bouseh a ihung vil khah uva, akam ana dalhah khah ham? Pathen akhut le keng itih laiya dalhah khah, tua hi akam sehseh a ihung vil u ahi dem? Ngolhui tah thudoh bang maithei. Ahivanga doh dia lom tah ahi. Pathen thu hi akichehna dinga akile kalou a doh jong thu hi ibol thei u ngai. Mi tamtah in, tu hi lungsetna khang hi atiu ahi. Ahile itia Pathen in vetdana khang abol khah am? Umdan chu, athu che dan chu, chu ho tabang chu ahi. Tunia Pathen akam sehseh ihung vil u ahi natin, akam a ihung vil nau ahi natin. Hia chu Pathen in akam lou a, akhut le akeng bouseh a ana vil lai phat umdan ham kati nom ahi. Bible hi vet teng ahile, hiche ho tabang hi Akhut le akeng bouseh a Pathen mi avil phat jong kimu pon, akam seh seh a Pathen mi avil phat jong kimu pon ahi. Hiche hi Bible a kona pansatna umlou hel. Nangma doctrine phuchahna dinga, ipi ham mipi brainwash nabolna a, mipi suhlungbuina thei dinga nathusei doh ahi bouvin, Bible a kona hilchet imacha umlou ahi. Pathen thu a kona dindet dejan theilou ho, Bible ipi ti sima, ipi ti pansat dem ti theilou ho chun, hiche nathusei chu atahsan uva, Pathen thu dan a gel u ahi. Ahinla koi tabang, Pathen o ja a, Bible hi Pathen kamchang ahi ti hethei ho chun, hiche thu kisei chu ngolhui tah a lah joh ahi ti kaseidoh nom ahi. Hichun tuni hin Pathen in itih lai jong akhut bouseh a eivil lou dan u, akeng bouseh a eivil lou dan u, akam bouseh a eivil lou dan u imu diu ahi. Ajeh chu Pathen kam kiti hi ipi ham? Tunia kei kam le katahsa hi nakhen theilou diu chu. Sonneo kitipa le akam hi, kakam a kona thu potdoh kitipa hi nalhekhen theilou diu chu. Sonneo kiti teng tale kakam a kathusei toh hin kami hina chu ahup tha tina ahi. Tunia Pathen kam kiti teng le Pathen ahina le ipi ham, atahsa pumpi, alungthim pumpi, alhagao pumpi chu ahup tina ahi. Tunia Pathen kam hi imu theiu, eiho lah dia Pathen kam imu theiu, Pathen akam tah a eivil nau mu thei um sun chu imadang ahipon. Hiche Pathen thu hi ahi. Hiche Bible thutheng Pathen thu hi ahi. Hiche hi mihem ten amaho thusim a sun ahipon, hiche Pathen in ahinna hu ahaikhum Pathen thu chu ahi. Pathen in ahaikhum, Pathen lekhabu a thu kisun chengse chu na, Bible a um ahi. Pathen in ahaikhum, Pathen lekhabu a thu kisun chengse chu kihilna a, kiphona a, kipuijangna a, chonphat kisinsahna dinga phatah ahi, ati. Pathen in akam a ahaikhum, athu, Pathen kam a thu ijat thei sun chu, hiche lekhabu a thu kisun chengse hi ahi, ati chu la. Ahile, hoilai chu Pathen in atum a akam a eivil nau ihol u ham? Hiche Bible iti pen u, Pathen lekhabu theng, Pathen kakam ahi, keiman kahinna hu a kahaikhum, Pathen thu kaseidoh chu ahi, ati chu la. Hoilai chu Pathen kam ihol u ham? China koina tiu ham khat pa kam a chu Pathen kam hung kiphong chom hilou pi chu. Pathen kam itiu hiche hi chu me. Chuteng tale, Thuphon bung 1 chang 1na chu ipi sei em ti ti ngai le, Jesu Christa thuphondoh ati e, hiche Bible hi. Hiche Bible hi Jesu Christa thuphondoh ahi, ati. Thuphon bung 1 chang 1na chun, Jesu Christa thuphondoh, Pathen asuhte hetsah dinga apeh, thil hung suhvah ding ho chu, ati. Aban chang 3na isim a le, hiche lhagao thuseidoh sima, ja a, chule asunga thu kisun chengse nit a chu, anunnom ahi phat anei jeh in, ati. Pathen in hiche hi Jesu Christa thuphondoh chu ahi ati. Hiche thu hi thil hung suhvah ding ho, thil hung lhung ding ho, Pathen eihetsah nau ahi, ati chu la. Chule hiche lhagao thuseidoh ati kit e. Sima, ja a, aja mai mi ho jong, asim mai mi ho jong lou, jui ho, jui ho chan chu anunnom ahi, ati e. Hia chu kanam mite ho, Pathen kam iti pen u hi, hiche lekhabu theng hi ahi. Na, First Peter bung 1 chang 20na hin Bible in hitin asei kit ahi. Pathen lekhabu a thusoh ding kisei hi, asei in ama lungcham a aledoh a, ahilchet dol ahipoi. Ajeh chu thusoh ding chu, mihem lungchang a kona kon akha ahipoi. Miho chu Lhagao Theng in apui le a, Pathen a kona amu chan u chu aseidoh ahi, ati chu la. Pathen kamchang a kona hung kondoh chu Bible sun hon ana jihdoh u ahi ti chu. Bible sun ho chu mi ijat ham, mi 40 val chu. Lou lhou loi, kelngoi ching loi, na, lengte insunga kona hung kon loi, themgao ana hi loi. Bon a imu soh keu chu la, ngaman mi kiti ho loi, doctor loi, na, lekha them them lou loi. Abon a kigom khom a Pathen in athu hi asutsah ahi chu la. Amaho thusim asun u hilou pi chu. Pathen in akam a kona aseidoh, ahinna hu a ahaikhum, hiche thu chu ahi ti chu la. Hiche Pathen kam chu ahi. Hiche chu Pathen in eiho eipeh uva, hiche akam a chu Pathen in eivil nau hiche thu a hi um jing ahi. Hoilai chu Pathen vilna ihol be u ham? Tamtah sei di kanei ahi. Ahinla, phat hi mansot ding kanom poi, ajeh chu thu hi kisei tam ahile, seikhel seival jong um nom in. Ahinla, ihilchet nompi pen khat chu ihilchet nai le aphai jing kati. GMFDI kona hin comment a, Nu Chingkholam fans ho hin kam ngailou tahtah thu nasei jing uvin. Christian ikihiuva, Pathen dihtah houva ikigel uva ahile, sopite ho, ikam ho hi Christa thupha toh kitoh hinam ti chu ivet phat diu ahi. Hichu Pathen in nangho khat le khat kingailu un, khat le khat kijathem to un, kamdam onem in khat le khat kijathem to un ati. Kijana kiti hi mihem jousen kidei poimo soh kei. Tunia kathusei jong hi jana neitah a Pathen thua kona kahil ahi. Ngailutna kamchang ahi. Nang chu nami mo, nang chu nakhati khati tia koima demna thu kasei hilou ahi. Bible hiti joh asei hi. Pathen thua hiti joh ikalson hi ti pa chu kakom u ahi. Chuchu tahsan chate imopohna diu hilou ham sopite ho? Bible juite hiuva, Pathen kamsoh juite hiuva ahile, Pathen thu dungjuia iche diu hitia kisei chu ibol diu kin thupi pen hilou ham na. Hia chu tahsan dihtah a kibulphu te ihiuva, Pathen hing dihtah hou te ihiuva ahile, ikam ho, ithusei le sah ho, ikicheh thei u ngai. Ipi ham kadinna mun chu adih momo hinta kagigel a hijongle, adihlou khat a kagel pa chu Christa mina ngaidam thei dan pa beh jong chu thohhatna pa jong chu kanei ngai chu la. Tunin GMFDI a kona hung kipan ho hi thohhatna jong nanei pouvin. Ipi ham criticism atiu sapten jong hi nathoh thei pouvin. Bible a kona hitabanga che ding, lamjot ding ihiuve kiti ahile, mi seisetna dan a nagel thim uva ahile, nalung u ana le in. Comment a ngailou tahtah in thu tamtah nasei uvin na. Kei hin freedom of expression kiti hi jana sangtah kapeh hi. India kivaipoh nau jong ahi. Chule Kuki society jong hitabanga freedom of expression um ding hi kadei hi. Hia chu ka YouTube page a jong nadei dei kaseisah u ahi. Midang a chu i comment khel thim a, i seiset thim le koimacha criticism ngai thei YouTube page um be lou ahi. Ama ATM channel a hi thudih kiseidohna thei ding ahi pou ahile tia, Pathen thun na atoh theina ding pou hile tia, mipi jousen free will of expression anei thei ding tia comment hong nadei tia thun kiseisah u ahi. Ajeh chu mihem in ama se le phetna lunggel anei thei pai jana kipe ahi, hiche channel a hi. Chubanga chu ken jong tunia Pathen thua kona i chena diu adih le dihlou pai Pathen thua kona kamu a kahin sei pa hi nei japi diu ahi. Na, hia chu, chuchu ahung hi teng tah, lhagao thu chu tutum koi leu hen. Tahsa thu me me jong civilized society ihi nau, discipline build up ihi nau pa chu, chea chu hung kilang di chu. Hia chu chu i sei teng le, social worker toh kahung kilou gu in, ahinla, tunia i sei u hi Pathen thu joh ahi ti kasei doh nom e. Hia chu Pathen in itih lai in jong, akhut le akeng le atahsa pumpi, alungthim pum, alhagao pumpi a eivel in, hiche Bible hi Pathen kamsoh ahi. Hiche langa thil avop tabang khat, thinglung tabang kijam khat, thu amumal umlou hela seidoh a, khat in adei dei dan a ahin ledoh a, mipi jah dinga ahin sei jing pen chu, Pathen thu hita pansatna dinga, Pathen in akam tah a eihung vil u ahi kiti pen chu. Pathen kamchang ahipoi, Bible a kona hilchet ding umpoi. Hiche hi Nu Chingkholam in Bible a kona hilchet umlou hel, Bible a kona muchet umlou hel a, nangma mudan le nangma ngaidan meimei a, thu nahin sei ahin. Hitabang hi Pathen thu ahipoi ti kicheh tah a tunia namu ahile, nakile hih a, Pakai koma ngaidam nakithum ding katem nom in ahi. Pathen thu lou banga, chena jouse hi Satan natohna ahi, thilha natohna ahi ti kichen tah in sei tauvin. Hia chu hiche hi thilha natohna bou ahin, Satan natohna bou ahi ti chu kichen tah a Pathen thu a kona imudoh u chu ahi. Hichun tuni hin Pakai koma phat inei pet na hi ikile diuvin katem nom in. Achaina ding Bible chang kasimdoh nom in, Isaiah bung 28 na hitin thu asei in ahi. Themgao lhem ho chu ivet na hile, itobang kamchang aman u ham ati ahile, Isaiah bung 28 chang 15 na hi achaina ding kasimdoh nom in. Keiho thina toh kitepna kasemun, Nuimi gam toh kinoptona kanei tauve. Thuhhasa chim gelgul in hung kitol jongle, keiho vang eihin phah lou diu ahi. Ajeh chu keihon jou thu jing kiselnan kamang uvin, ngai ute. Ajeh chu keihon jou thu jing kiselnan kamang uvin, chule thujou thunal jing kilepnan kamang tauve, ati. Tuna Pathen thua pansat la lou khat chu Pathen thu ahi tiuva jou jou a ikibulphu diu ham? Bible a kona hilchet ding umlou. Pathen thua kona pansatna umlou. Eima lungphut husan khat na, ihisap don khat na, Pathen thu hita pansatna. Hichea chu thujou jing le thunal jing meimei a ikitilkhou diu ham? Pathen in chu chu thilha thu ahi, ati e. Themgao lhem ahi, ati e, chu tabang chu. Tunia hichu tabang lampia kona ikile heuva, Pakai aphatchai bel diuvin tuni hin katem nom e, mipi jouse.